Diwan with diski, diwan with roari, diwan or skol diomli, ala argan awen. Ya lawen, mais peu ce mot d'ober, avait red kuitat skol diwan, et with mond ur skolach normal. Kavet mignonet newe, ober fe deus ar gwap ou ar roedadou sokial, derel gant a brezon lak gant nul e ar roervet klas, e lak feni chofin ar goz war tout an traoze en ar brezonek ez da len. Eurement ber, evit an danve krenardet. Brezel ar leuzioù a zo roman neve skrivet gant Philippe Lanuzel hag bonnet gant Allium. Nebel deus brez des eus un takiad war ar mez gant parkeier a kleuchou. A gundeiz e tilestras an divizorien braz gant ur actrice neve. Ur actrice paket mat gant Gario Evel. Kro implijou, diouren ar mezel, takiad labourerez. Kregi a raio neuze un emgant a en eb savidigez embregerechou war an tachen. Roe devo ar goz da bepin. Peizantit, tudiawank, diledidi, a kemenzo. Ur roman a glod mad gant ar marement. Soch ket dioc'h. Chanchamant an nin avait digaset gwalreuz ma ro. Korventenou, tier diskaret a kemenzo, a repuidi da heul. Petra vo gweet gante na han digemerne petamant lakene er mez. Setu un doare da len a de gompren an daou vignon ba c'hoat. Un album embannet war lenne gant banou yol. Vernak e peus mod tresadennou kaer hag un istor moutik, pedra da vugale de gal plijadur da vare an distro skol.